Setan sinthaw ei hmu ngai naw leiin ei mihriem chanpuihai ei khiekin ei intum a, Pathien dam ei intum khawthlawk mei mei hlak ni tang a tih. Rukru chu inru ding le sukhlum ding le suksie ding naw chun a hung nawh. Johan bung 10 chang 10 tiin ei Bible chun a mi hril a. Ei Kristien ram damna ding chun Kristienhai hin ei ram suksietu ei hmelma hmalakna hi ei dodal tak tak a ṭul ta. Ringnaa ngirnghet unla, ama chu do ro ti thupek hi ei phursuok ngam a ngai ta. Do dinga thupek hi ei phursuok naw chun ei la sie ding a nih. Bible-in chuongchun Pathien thu thuin um ro, amiruokchu Diabol chu dodal ro, chuongchun tlan hmangsan a ti cheu a ti a. Chu umzie chu Pathien thu anga kal chawi ding tina a nih. Jakob le Peter ziek chun ama a suol sinthawhai chu dodal annawleh do ro a ti a. Do annawleh dodal ti hi Greek ṭawng chu ei ṭawnga inlet chun kal, dangchat, a sinthawhai hlawsamna dinga inbeipui tina a nih. Chuleiin chun hriet chieng le ngaiven ṭhat a poimaw a nih. Bible chun ngaivena fimkhur ding le Diabol chu dodal dingin a mi fui tlatna hi a san um ngei el ie. Ringtuhai hin hmelma Setan vervekpa a sinthawhai le nitina ei tisa nuom zawnga mi zawr thlut thluttu ei nei a. Chu hmelma hmu thei lo chu hmu ta lovin ei hmelma ni Mi sawm pek raw se, kan nuom e.